Y Seintiau Newydd deiliad y cwpan yn croesawu Llanrwst o'r drydydd haen yma i neuadd y parc. Heddiw mae chwarter awr di chwarae, mae'n parhau'n ddisgwr. Dyma Ash Baker di mentro ymlaen y croesiad, a Louis Robles yn cyrraedd ac yn penio i gefn y rhwyd. Y Seintiau Newydd ar y blaen. Y croesiad ar y cynnig cyntaf gan Baker yn un rhagorol, a'r peniad ddim yn ddrwg chwaith. Canefan at y sgoriwr Louis Robles. Robles yn torri tu fewn, trio creu lle ar Gideon, gwneud hynny ar arbediad yn un da gan Owen. Gwydion Owen, y ffarmwr o Henryd, yn rhwystro ail gol i Robles. Brobl i gymryd y gig gornel, teg at Ebi mae'n mynd. Llanrwst yn clirio am y tro, Clark sydd â hi nôl, mae'n mynd at Brobl. Brobl trio creu lle i Ergydio. Dod oddi ar Jones, a dyma Jay Canefan ar ergyd isel. A dyna'r ail i'r Seintiau Newydd. Gol gynta Canefan i'r Seintiau. A mae'n un dda hefyd. Robles, Holland, Clark. Y Seintiau yn symud y bêl yn dda. Digon o le gan Clark. Mae Robles di parhau ar rediad. Y peniad dros Ben Owen. Ac mae'n drydedd i'r Seintiau. 2 gol o fewn 2 funud i'r Seintiau Newydd. Y croesiad i mesur yn berffaith a'r peniad yn hedfan dros ben y golwr. Brobl, Clark, i gyd yn cyfuno'n dda fan hyn, y trionglau gan y Seintiau, a Clark yn creu lle ar Gydio ar y droed chwith yn taro'r trawst am gynnig gan y chwaraewr ifanc, ond mi geith o gyfle arall hefyd. Ac Owen yn cydio yn honna ddiolchgar. Clark yn symud hon mor sydyn i greu'r lle iddo fo'i hun, mor anlwcus i beidio sgorio. Marriott, Clark ar gael fel arfer. Dyma Baker. Ebi y cyffyriad at Clark, a Robles yn ei gadael i dyn Ebi. Ebi am y bedwaredd, y bêl yn llithro dan Gwydion Owen. Wedi 34 o funudau. Symudiad slick gan y Seintiau, dynion yn rhedeg oddi ar y bêl yn creu'r lle i'w gilydd. Robles yn ddeallus yn ei gadael hi Ebi, a Ebi'n gwneud y gweddill. Leo Smith, yr eilydd, yn torri tu fewn at yr eilydd arall, LeBlanc Acpo. Robles at Brobl. Seintiau'n cadw'r bêl na ar y llawr, yn ei symud hi'n sydyn ac yna'n ei chodi at y postyn pella. A Jay Canefan yn casglu ail o'r pnawn. 57 munud wedi chwarae. Brobl yn gwybod union lle i'w rhoi ti, a Canefan yn gwybod union lle oedd hi'n mynd. 5 gol i ddim i'r Seintiau Newydd. Smith ar peniad nôl at Cestyn Davies. O honna chydig yn llac, wel o'na drosedd y fanna gan Smith. Yr ergyd gan Lundström, a'r ail ergyd yn syth at Conor Roberts hefyd. Ond y cwestiwn yn cael ei ofyn, tybed fydde honna di bod yn gicio'r smotyn. Pe mae'r bêl heb syrthio'n garedig i Lundström. O, cyfle gorau'r gêm i Llanrwst. O, mae Llanrwst di brwydro hyd y diwedd. Da ni di chwarae 90 munud yma bellach. O, Gwyn Elfyn di tynnu allan o'r frwydr yna, bêl gan Canefan, a dyma Smith. Smith heibio i Chris Beardmore. Mae yna ddynion ymlaen eto, dyma LeBlanc Acpo! A'r chweched i'r tîm cartre yn y funud ola. Llanrwst wedi rhoi 100%, ond y Seintiau Newydd fydden yr het ar gyfer y rownd nesaf. Maen nhw'n gwybod mae tîm eraill o Welsh Premier wedi dod fan hyn, a maen nhw wedi colli mwy na 6 gol. Ail hanner oedd ni yn y gêm, fel ddeud, ni gael chances. Gweithio galed, a oedd o'n chance o nhw weld. Os ydych chi eisiau chwarae yn Welsh Prem, wel, mae'n rhaid i treinio'n galed, fitness, pob peth. So geith cogion ni fynd i ffwr wan, a geith gobeithio nhw treinio'n galed. A weld, heddiw mae'n rhaid i dweud, fans ni a ddim yn dod, mae'n rhaid i diolch i heini. Bryn Jenkins, cheerleader, outstanding. So, oedd hi'n ffantastig day i pawb, a wedyn, o'n i'n mwynhau noson nhw a nôl at training nos Ferchar. Oedd hi'n neis cael chwarae flaen pobl Cymraeg, dweud y gwir, ond nhw'n setio fyny dda, ond y ffordd da ni fo'r quality fatha i pigo'r final balls allan a goals da, swn i ddweud hefyd, ie. Dwi'n meddwl ni ennill 3 gêm i ddod i gêm yma, so da ni wedi dda yn y Welsh Cup anyway. Ac i gael hein away, mae'n dda i'r clwb, so move on i wrthos nesaf am.